Sayğılı dostlarımız, Hoş keldiñiz. Mına, biz devam etemiz. Endi studiyamızda musafir Adile ise öz acayip, tek şimdi azırlanılğan çaynı endi de ketirdi. Şu cümleden studiyamızda musafirni qarşılayıq. Mına bu lezetli tatlı şeyler ile, dostlar, bizim studiyamızda Emir-Asan oca Ümerov, Qalay medresiniñ müdiri. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ocam, buyurıñız, bu çay sizler de içün. Mına, Adile azırladı. Çoq sağ ol, Adile. Allah razı olsun. Buyurıñız, ğayet faydalı ve şimdiki qış suvuqlarında bizim vucudımıznı qızdırğan bir içimliktir. Allah razı olsun, sağ olun. Asılında nasıl yetip keldiñiz, er şey güzelmi, yollar açıqmı? Yollar açıq, biraz qar üstünden bar. Aqmescitte irip başladı endi qarlar. Başqa yerlerde daa irimegen ğaliba, bilmeyim. Añlaşıldı, çoq sağ oluñız. Saba şerifleriñiz kene de hayırlı olsun. Sağ oluñız. Emir-Asan oca, bugünki subetimizniñ mevzusı, asılında, bugün öz doğğan kününi qayd etken insannen bağlı edi, Zakir ağa Qurtnezir. O, o, teessüf ki, bu yılnıñ başında bu dünyanı terk etti, amma onıñ aydın hatırasını añıp, biz, elbette ki, onıñ doğğan kününde Onıñ faaliyeti aqqında da söz yürsetmege ister edik ki, biz bilemiz ki, siz bir çoq yıllar devamında onen beraber çalışa ediñiz. Ve o nasıldır bir insan edi? Asılında onıñ ayatı, ayatiy filosofiya, felsefesi nasıl edi? Zakir ağa, böyle rus tilinde aytalar ya, öyle bir söz bar, patriarh dep. İşte, men bellesem, edebiyatımıznıñ, publitsikanıñ ve jurnalistikanıñ patriarhı ola qırımtatar tilinde. Endi, elbette, Özbekistan da çoq yıllar devamında bu işte faaliyet yürsetti. Qırımğa qaytqandan soñ da, hususan, diniy meselelerde böyle oğraşqan edi ve çoq yıllar devamında başından berli Hidayet gazetasını çıqara edi. Hidayet gazetası, bilesiz, müftiyatnıñ resmiy gazetasıdır. Ve sıra öyle keldi ki, bir qaç yıl devamında men de Zakir ağanen beraber çalıştıq. Birinci men oña yardım ete edim, daa soñra öz üstüme alğan edim vörstkasını. Amma ne de olsa, baş muarrir olaraq devamlı o qala edi. Ve çoq yıllar devamında, çoq yıllar degende bir qaç yıl devamında çalışqanımızda kördim ki, Zakir ağa böyle mulâyim ve öz işini pek sevgen bir adam edi. Kerçekten de qırımtatar tiline pek bağlı bir kimse ve er daim bizlerni, yaşlarnı böyle uyara edi, tenbiyeley edi, öz ana tiliñizde laf etiñiz dep. Ana tiline bağlı, işine bağlı, öz işini eñ güzel şekilde yapqan, tekmil yapqan bir adam edi Zakir ağa. Allah rahmet eylesin, elbet. Elbette ki. Biz bilemiz ki, siz onen çalışqan vaqtında ayttıñız ki, bir çoq şeylerni ondan bildiñiz. Misal içün, eñ böyle, belki onen bağlı eñ böyle aydın hatıralar, bir de bir ikâye, onen bağlı bir de bir vaqia, nasıl sizde edi, meraqlı bir vaqia? İşte, Zakir ağanen beraber çalışa edik, elbet. Ondan çoq şeyler ögrendim degende, o vaqıtları müftiyatta yani bir qaç böyle yaş ya da İslâm universitetini bitirgen balalar kelgen edi çalışmağa. Şu cümleden meni de davet ettiler. Men o vaqıtları da qırımtatar tilini, ana tilini ögrene edim Qırım müendislik pedagogika universitetinde. Ve şu arada da bunı oquğanım içün maña redaktsiya işlerini bazı bere ediler. Olarnı yapıp başladıq, amma tam olaraq onı böyle 100% yapıp olamay edim men o vaqıtları. Yapmağa tırışa edim, elbet, amma Zakir ağanen beraber çalışıp başlağandan soñ o maña bu işniñ inceliklerini ögrete edi. Qırımtatar tilinde böyle endi turğunlaşqan bazı usullar, jurnalistikada qullanğan ya da edebiy tilde qullanğan bazı usullarnı añlata edi, elbet. Böyle alda, işte, türlü vaqialar da olıp keçe edi. İşte, kimerde gazetamıznı çoqlaştırmaq içün onı, meselâ, dört saife edi o, daa soñra sekiz saife olaraq çıqıp başladı. Ve olarnı yapacaqta, çoqlaştırğanda materiallarnı daa ziyade aramaq kerek ola edi. Ve elbette bu alda da böyle türlü-türlü vaqialar ola edi. Kimerde gazeta biraz keççe de böyle qalacaq dayın olğanda, Zakir ağanen beraber çalışıp, gecelernen atta çalışıp, onı çıqarmağa tırışa edik. Bunıñ kibi meraqlı ya da türlü böyle vaqialar olıp keçe edi. Biz bilemiz ki, soñki vaqıtları o, endi baş muarrir vazifesini becermey edi, amma biz bilemiz ki, biz onen de subetleşken vaqtında o ayta ki, men er, aytqan edi ki, men Hidayetniñ er bir nuqsanını baqam, közden keçirem, elbette ki, menim işim nasıl devam etkenini de köz ögüme alam, degen edi o. Amma soñra, misal içün, o, baş muarrirliginden vazgeçken vaqtında, ketken vaqtında o, elbette ki, yardım ete edimi ve nasıldır bir şekilde, belki tevsiyeler, belki rubrikalarnı alıp bara edi? Elbet, Zakir ağam 80 yılnı toldurğanda Müftiyatta böyle bir merasim keçirilgen edi. Fahriy bir muarrir unvanı berilip, Ebet, emeklilikke, işte, yollanılğan edi, amma o demek degil ki, o, onıñ artıq ayaq, ayağı basmadı müftiyatta. O, er daim kele edi, atta aftada bir kele mıtlaq kele edi, hususan cuma künleri beraber qave içe edik, laf ete edik. Ve şu vaqıtları, elbet, biz de, özümiz de rica etken edik, eñ başında da böyle laf etilgen edi, artıq baş muarrir vazifesini becermese de, siz aytqanıñız kibi, gazetanı baqıp çıqa, er vaqıt oquy edi, çünki o, onıñ sanki balası Çünki o, onıñ icadiy işi olğan edi, o başlatqan edi bu gazetanı ve çoq uzun yıllar devamında alıp bardı. Ve daa soñra da bu işlerni tapşırğanda, muarrirlik işlerini, dizayn, vörstka işlerini, kene de onı baqıp çıqa edi ve bizge tevsiyeler bere edi, Baqıñız, bu yerde mına bu ufaq bir şeyni qaçırdıñız, böyle olsa daa yahşı olur edi, dep. Ve biz qulaq asa edik ve onıñ aytqanlarını amelge keçire edik, keçirmege tırışa edik, öyle aytayıq. Mirasan oca, bilemiz ki, Zakir ağa Qurtnezir bundan da ğayrı, elbette ki, öz faal işlerden de ğayrı yazıcı edi, elbette ki, şiirlerni de yaza edi. Birinciden bu Özbekistanda özbek tilinde edi şiirler, soñra ise Qırımda, ana tilimizde Yıldız mecbualarda basılğan şiirler. Onıñ, aslında, Tek şiirler degil de, onıñ umumiy işleri nasıl ğayeleri ile tolu edi. Misal olaraq, Qırım aqqında, halq, halqımız aqqında nelerni o ayta edi, nelerni o yaza edi? Aytqanım kibi, Zakir ağa böyle ğayet vatanperver bir insan edi ve öz ana tiline, qırımtatar tiline pek bağlı bir kimse edi. Ona köre köremiz ki, onıñ eserlerinde, onıñ yazğan maqalelerinde, Ki, Hidayet gazetasında da onıñ maqalesinden çıqqan, onıñ qolundan çıqqan bir çoq maqale basıla edi. Er daim buña çağıra edi. Yani medeniyetimizni saqlamaq, urf-adetimizni saqlamaq, ana tilimizni bilmek, laf etmek, em tilinen, em sözünen, em qaleminen bunıñ oğrunda bir çoq işler, sözler yapqan edi. Ve biz yaşlarnı da er vaqıt uyara edi, tenbiyeley edi. Çünki şimdi biz köremiz, Hususan bizim yaşımızda, bizden daa ufaq yaşta olğan semetdeşlerimiz ana tilimizde laf etmege bilse de, bir çoq vaqıtlarında alışqanlıq sebebinen başqa halqnen halqnen laf etkeni içün, atta öz tilini yahşı bilse de, aralarında kimerde başqa tilde, rus tilinde laf eteler. Ve Zakir ağa er vaqıt usanmadan, künde bir qaç kere olsa bile ayta edi, yani bunı, Siz qırımtatarlar degilsizmi, ana tiliñizde laf etiñiz ve saire. Bunda ve onıñ sözlerinde, onıñ yazğan maqalelerinde mıtlaq ki, ana tilge, urf-adetlerimizge bağlılıq, bularnı kütmek kerekligi, halqımız olaraq saqlanmaq meselesi, öz Vatanımızda yaşamaq meseleleri, men bellesem, böyle eñ urğulanıp böyle kösterilgen meselelerdir. Ve elbette ki, onıñ icadı, yani bayağı keniştir, ta Uzbekistandan başlap, çoq yıllar devamında mında, Qırımda da Halqımıznen alâqadar bir de bir problema, bir şey olsa, onıñ aqqında yaza edi, öz fikirini beyan ete edi, televideniyede çıqa edi. Biz bilemiz ki, Müftiyat adına, işte, bazı programmalarnı alıp bara edi, ancaq gazeta meselesine sıñırlanmay edi. Bundan ğayrı da em Yıldızda da muarrir olğan edi. Başqa bir çoq şeyler yapa edi, bayağı büyük yaşta olğanına baqmadan, belki azçıq ağırca kelgenine baqmadan, asıl bütün bizim böyle üyken neslimiz dayın, ülken üyken nesil ziyalılarımız, yazıcılarımız, erbaplarımız dayın, yaqında, meselâ, vefat etken Riza Fazıl ağamız kibi başqa ayatta olğan ya da bu dünyadan ketken endi büyüklerimiz kibi, erbaplarımız kibi iç vaqtını ayamay, sağlığını ayamay çalışa edi, bir şeyler yapmağa tırışa edi. Allah olarnıñ episinden razı olsun, dep aytam men. Merasan oca, inşalla, elbette ki, Merasan oca, biz bilemiz ki, elbette ki, bu insannıñ bizim medeniyetimizge, bizim matbuatımızğa qoşqan issesi sıñırsız. Al-azırda Hidayet gazetası öz işini devam ete, al-azırda anda yaş muarrir endi çalışmaqta. Siziñce, mına, men bilesem, aslında halqımıznıñ ve hususan bu muarririyetiniñ boyun borcu bu işini saqlamaq ve devam ettirmektir. Siziñce, küçümiz, mına böyle aytsam, küçümiz yetermi, yaş, işte, muarririyet bu vazifesini yahşımı becerecek? Elbette, şimdi artıq men de Hidayet gazetasında iştiragım azaldı bayağı. Artıq muarrir degilim, men başqa vazifede, endi medresede çalışam. Gazetamızda ise başqa muarrirler bar, olar çalışalar. Biz de az da az bir issemiz olsa da, anda bir şeyler yazmağa ya da bir şey yapmağa tırışamız. Elbet, şimdi yañı muarrirler degende, elbette, men bellesem, vaqıt toqtamay, devam ete, nesiller avuşa ve ne de olsa, men kelecekke böyle güzel şekilde baqam. Men bellesem, kelecekte de bizim yaş nesillerimiz yetişecek, daa da güzel olacaq, çalışacaq, yazacaq, muarririyet etecek ve saire. Oña köre de men bellesem, em Hidayet gazeti çıqmağa devam eter, başqa milliy matbuatımız, gazetalarımız, jurnallarımız yazılmağa, çıqmağa, basılmağa devam eter. Ve kelecegimiz olacaq, men bellesem. O bizge bağlı endi, yaş nesilge. Bizden daa yaş nesilge belki daa da bağlı. İnşallah, biz tırışırmız qolundan kelgenimizni yapmağa. Devamı kelir, Alla nasip etse. İnşallah, tamam öyle olacaqtır. Ve bilesiñiz ki, bizim subetimizniñ soñunda bir ricada bulunmağa ister edik ki, asılında Zakir Qurtnezirniñ aydın hatırasına, Riza ağa Fazlalnıñ aydın hatırasında bir duvayı oqusaq, Men bellesem, siz de bizge qol tutacaqsıñız, doğrumı? Olur, dua oquyayıq. Ebet. Amin. Buyurıñız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahım, ya Rabbi, Zakir ağamıznıñ, Riza ağamıznıñ ve başqa bu dünyadan avuşqan, bu dünyadan ketken bütün büyüklerimizniñ, erbaplarımıznıñ ruhu şad olsun, yatqan yerleri cennetten bağça ve nur olsun, baracaq yerleri cennetniñ özü ve alâsı olsun. Yüce Rabbimiz Allahu Teala yapqan bütün qusurlarını, bütün hatalarını, günahlarını bağışlasın, mağfiret eylesin ve cümlemizge de olarnıñ artından çalışmaq, Öz işimizni yapmaq, halqımızğa, halqımızğa nisbeten vazifemizni yerine ketirmek nasip etsin. Halqımızğa da birlik, beraberlik, tınçlıq, amanlıq, öz yurtunda, Vatanında hayırlıq içinde, birlik içinde yaşamaq nasip etsin. Amin. Amin, ya Amin, Rabbim. inşallah. Çoq sağ Çoq sağ oluñız. oluñ, Bu güzel insannı hatırladıq bugün. Onıñ ruhuna dua oqudıq. Çoq sağ oluñız siz bizge bu şekilde yardım etkeniñiz içün. Studiyamızğa daa keliñiz, biz sizni daima biz qarşılamağa, elbette ki, quvanamız. Çoq sağ oluñız. Allah razı olsun, Allah qabul etsin. Seyircileriñizge ise künleri, saba şerifleri hayırlı olsun ve bu mubarek cuma künü de hayırlı ve mubarek olsun. Çoq sağ oluñ. Çoq sağ oluñız. Aziz teleseyircilerimiz, bu şekilde biz yayınımıznı devam eteyik. Yanıñızda daima güzel insanlar olsun ve olar bu qışnıñ suvuq künlerinde sizge sıcaqnı bağışlasın. Dostlar, saba programması ise sıcaqnı bağışlamağa devam ete ve mına sizler içün nevbetteki faydalı, kerekli ve acayip rubrika. Buyurıñız!